Үтүө күнүнэн, Софрон Данилов, икки ийэ уонна икки кыыс. Икки ыаллыы ийэ тэлгэһэлэригэр тахсан кэпсэтэ олорбуттар. Иккиэн күнү быһа үлэлээн, дьиэлэригэр түбүгүрэн сылайбыттар. Иккиэннэрин кыргыттара тэлгэһэҕэ оонньуу сылдьыбыттар. Ыы, барахсаттарбытыан дэспиттэр дьахталлар ис-истэриттэн үөрэн, сылаанньыйан, кыргыттарын көрөн мичээрдэһэ олорон, Чыычаахтарбыт барахсаттар. Кыыһым Клара миигин таптыыр да таптыыр, диэбит бастакы ийэ. Мин Маайам миигин эмиэ олус таптыыр, диэбит иккис ийэ. Чэ көрүөххэ эрэ, хайалара ордук таптыыр эбитий, дэспиттэр ийэлэр. Кэлин эрэ, Клара, Маайа, ийэлэргитин төһө күүскэ таптыыргытын көрдөрүҥ эрэ. Клара ийэтин моонньуттан куоһан ылан уураа да уураа, сыллаа да сыллаа буолбут. «Маамам барахсан, маамам сыыһа, мин эйигин таптыыбын да таптыыбын» диэмэхтээбит уруурун быыһыгар. Оттон Маайа ийэтин сүүһүттэн сыллаан ылбыт уонна эппит: «Ийэм эрэйдээх, эн сылайбыккын даҕаны, ийээ, эн олор, сынньан сөп дуо? Ньирэй булан аҕалыам, уокка отторбоһо мин кыстыам» уонна сыһыы диэки сүүрэн эрэстэнэн тэллэҕэ тэлээрэн хаалбыт. Клара буоллаҕына ийэтигэр көтөхтөрөн, биир кэм үрүт үрдүгэр уураан чугурҕата олорбут. «Мамочкам, мин эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбын. Сыыһыттан, сыһыыттан ньирэйи сылгылаан, хонук маһын кыстаан бүтэн, Маайа тиритэн-хорутан тиийэн кэлбит. «Үлэбин бүтэрдим ийээ, оҕом барахсан» диэбит ийэтэ уонна кыыһын сүүһүттэн уураабыт. «Чэ бар оонньоо, мин манна күн уотугар сыламнаан олоруом». Маайа оонньуу тэбиммит, Клара ийэтин ньилбэгэтиттэн түһэн эмиэ оонньуу сүүрбүт. «Айыы-айа, ньирэйим ханна тиийдэ буолла, ньирэйбин көрдүү бардым» диэбит Клара ийэтэ уонна сылайбыт быһыынан аа-дьуо сыһыы диэки бара турбут. Икки кыыс уонна икки ийэ, икки кыыстан хайалара ийэтин ордук таптыыр эбитий?